Ари аҭыԥ аҿы амҩа аҭагылазаашьа уадаҩын, ақәа уцыԥхьаӡа аӡы ҭатәон, убри инаҷыдангьы аӡыцрыҵқәа еизон, урҭ ахәбатәи абжьаратә школ ахь анеира дыруадаҩуан, убас акыр шықәса. Сынтәа Аҟәа ақалақь Ахадареи ақалақьтә еизара адепутатцәеи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны иалыршахеит аӡыцрыҵ мҩангагақәа ԥсахны акаҭран ҿыц ақәҵара. Аҟәа ақалақь Ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, уи аиҭашьақәыргыларазы ақалақь биуџьет аҟынтә ишазоужьыз 15 миллион мааҭ аԥара, аусурақәагьы ирласны ихыркәшан ҳәа азгәеиҭеит иара. Ари ашықәс ҳанҭалоз, адепутатцәа, убри аҳабла ҿыц иалырхыз адепутатцәеи сареи ҳааидтәалан, еицаҳаӡбеит, убри амҩа егьа ҳцәагаргьы иҟаҳҵарц сынтәа абри ашықәс иалагӡаны. Планс ишьҭаҳхит макьаназы атрубақәа аԥсахра ари ашықәс, аха зегь акоуп иҳалҳаршеит, атрубақәагьы рыԥсахны, 800 метра атрубақәа ҳаԥсахит, нас ахыхь акаҭран ықәҳарҭәеит, акзаҵәык ҳаԥыхьа иҵегьы машьына ргыларҭа ҭыԥ ҟаҵатәуп, нас инеиуа арҵаҩцәа роума, ахәыҷқәа рҭаҳцәа роума рзыҳәан иаҳа иҵегьы иҳарманшәалар. Ахәбатәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ргәырӷьара ҳәаак амам, дара ирҳәоит, амш цәгьақәа раан ахәыҷқәа еснагь ршьапқәа шыбааӡоз, уи адагьы аӡыцрыҵқәа ирхылҵуаз афҩы ишықәнамыргылоз. 30 шықәса иреиҳамзар еиҵам абри аҭагылазаашьа убас иҟан, абри аӡымҩангагақәа џьара акы анаарыхьлак, нас абри аӡыцрыҵқәа зегьы абра ашкол аԥхьа еизон, афҩы уқәнамыргыло ахәыҷқәа убри агәам илагыланы имааир ада ԥсыхәа рымамкәа уи ачымазара узнарҵасыр ҟалоит, уи даара хьаас иҳаман. Сынтәа Адгәыр Рафеҭ-иԥа ибзоурала абри амҩа ҟалеит, даараӡа иҭабуп ҳәа, ари ҳара ҳхазы, ҳара ҳашкол азы мацара акәым, игәырӷьараны ирзыҟалеит ааигәа-сигәа инхо ауаагьы. Нас ҳазааиӡомызт, амҩа цәгьала иҟан, аӡқәа ҭатәан, ақәа науаз даара. Уажәы ишԥаҟоу? Уажәы даара ибзиоуп, ҳгәырӷьаҵәа ҳаауеит, ҳацқьаӡа, ҳпашәӡа ҳааиуеит ашкол ахь, иҭабуп. Ақәа науаз арахь зынӡаск уааиуа иҟаӡамызт, уажәы иҭабуп, идуӡӡан иаҳзыҟарҵеит, ахәыҷқәа ршьапы бааӡамкәа, ршьапы ҟьачымкәа, ашьшьыҳәа ашкол ахь инеиуеит. Убас агәаҳәара роуааит егьырҭ амҩақәагьы абас иҟарҵо. Амҩа ҿыцны иаарҵеит, иҭабуп идуӡӡаны аиҳабыра, сентиабр азы ҳабзиахәӡа зегьы ҳаит. Амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, урҭ рзы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Амҩа иахьатәи амш ала азыҳәан ибзианы иҟаҵоуп. Анкьа даара ихәарҭан. Ицәгьан аныҟәара, уажәы даара ирманшәаланы иҟаҵоуп. Ахәбатәи абжьаратә школ ақалақь анапхгара акырынтә ацхыраара арҭахьеит. Иаҳҳәозар, еиҭашьақәыргылан амедиаҳәшьа луада иҟаҵан абаҩрҵәыратә зал. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аԥхьаҟа ргәы ишҭоу ари ашкол аҿы аспорттә тәы аиҿкаара. Ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аиқәԥаразы, бокс, егьи абарҭ абаҩрҵәыра ахьаҟарҵо аҭыԥқәа, спортшкол аҵас убра дара аҭыԥ рымоуп ибзианы, аҳабла ҿыц ирацәоуп аԥсыра иқәынхо, хызқалақь иаҩызоуп. Убырҭ зегьы ахьнеишагьы ахәыҷқәа рзын аҭыԥ маншәала, абаҩрҵәыра рҽахьазыҟарҵо аҭыԥ бзиа рзызҳаргыларц азыҳәан. Убри ҳаԥыхьа ҳалагарц абас планс ишьҭыхны иҳамоуп. Картозиа имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра рзгьы ари амҩаду арҿыцра цхыраагӡа духеит. Аҵаҩцәа ракәзар, рышкол ахь ианааи, ҿыц иқәҵаз акаҭран гәахәара дула ирдыркылеит. Абри амҩа иахьыҟарҵаз сгәы иахәеит. Усҟан ара акаамеҭӡа аӡы ыҟан, аниаҟан ауаа зцаӡомызт, амашьынақәа зцаӡомызт. Аӡы рацәаны иҟан, ҳара ашкол ахь ҳбааӡаны ҳаҩналон. Акаҭран анаҳзықәырҵа, даараӡа ибзиахеит, ашкол ахь ҳааира уиаҟара иуадаҩӡам. Акызаҵәык ашкол анапхгара аҳәара ҟарҵоит, ашьаҟауаа ахьанысуа амҩа аҿықә еиҭашьақәыргылан иҟаҵазар, дара рзы уи ҩаԥхьа ҳамҭа дук ишаҩызахоз. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.